Dadus husi Konta Jerál Estadu tinan 2023 hatudu, governu la jere no ezekuta orsamentu ho di'ak. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata servisu governu nian, liuliu konta Estadu tinan 2023, ne'ebé Parlamentu Nasionál halo ho membru governu sira no entidades relevante seluk. Xanana haktuir orsamentu tinan 2023 ne'ebé ezekuta husi governu rua, la jere no ezekuta ho di'ak orsamentu sira-ne'e, tanba orsamentu balu aloka ba atu sosa sasán balu, maibé to'o agora sasán hirak ne'e la iha. Mai informa kona-ba durante semana ida governu ba responde kona-ba Konta Jerál do Estadu de 2023. I ne'e atu esklarese de'it katak Konta Jerál do Estadu 2023, nonu governu haree de'it ba 1 de julho to'o 31 de dezembro. Mas ita haree ba Konta Jerál do Estadu, buat barak ne'ebé, kalen ne'ebé lakon, kalen ne'ebé sosa barbarak, pois ne'e la mosu, la mosu, mas prontu, la partida. Dala liu tiha ona. Xefe governu husu membru governu hodi ezekuta orsamentu ho kualidade, nune'e bele benefisia ba povu. Ha'u mós informa Prezidente, tinan ida-ne'e, ami sei kaza atu hametin sistema ezekusaun orsamentu, mas ezekusaun ho kualidade, la'ós be halo de'it, halo de'it, halo de'it. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé promulga husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ho montante biliaun 2.6, inklui orsamentu ba RAEOA. Agostinho da Costa, GMN.